Kamu pukul aku malah pakai baju hitam-hitam lagi. Main keroyokan nih. Lah bukan keroyokan bang, ayo datang berantem jauh-jauh dari Taman Mini bang, mau kesini mau sini bang. Lo datang dari Taman Mini bang? Iya, Bang. Lo nih apa yang ngelawat bang, hitam-hitam semua bang. Buset bang, ini begini pakaian jawara bang, lu kagak ngerti bang. Jawara bang? Iya bang. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagar kawat yang besi. Gua kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana bang. Kalau lewat sini kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi bang. Sorry bang, napas lo boros banget habis naik ojek bang. Buset bang, lu kagak tahu nih gua ngarak dari pom bensin Cit 4. Belum dikasih minum bang. Kagak dikasih Ya minum. Allah, kasihanan banget bang. Abang tadi bilang suruh permisi bang. Iya bang. Mohon maaf bang kalau kedatangan ayam dan rombongan kurang berkenan di hati bang. Iya, Bang, Sebelumnya kenapa? aku ucapin salam bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Begini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayo dateng ame rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Lo mau ke sini bang? Iya bang. Eh bang, lo kalau makan buah kenari jangan telan biji-bijinya. Lo sama rombongan datang kemari, gua pengen tahu apa hajatnya. Oh lu pengen tahu bang? Iya bang. Lah emang lu kagak dikasih tahu sama juragan lu bang? Juragan, emang hajat ini ngapain juragan? Nah tadi katanya juragan gua suruh jagain sini doang bang. Oh jadi lu disuruh jagain Iya, dong bang? Lu pagar betis sampai orang bang? Ya demi keamanan bang. Oh demi keamanan? Iya, Bang. Eh bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Pok Nung yang ada di dalam kagak bakalan Bang Anto ayo datengin kemari. Lo jauh-jauh ke sini bang. Iya bang. Emang di kampung Anong ada perawan yang cakep bang. Buset, perawan cakep banyak nih Bang Anto ya. Lah cuma jodohnya mau di sini gimana? Gua pengen tahu yang mana bang Anton tuh. Lah tuh bang, Bang Anto bang, lihat baju Eh putih. sorry bang, tempat lo tempat lo main layangan ketiduran nih bang. Buset bang, ini kemarin gua ketiduran di kuburan Istiqomah nggak ada yang bangunin dari maghrib. Setan, bang, bentar bang. Ponung yang mana bang? Di sini ponung ada dua bang. Apaan tuh bang? Ponung yang bisa jalan di atas kabel. Yang kedua, ponung bisa jalan di atas air bang. Buset bang, ntar gua tanya dulu bang. Iya. Bang, ponung yang bisa jalan di atas mana nih bang? Di atas taman mah Di tupai. atas air bang, katanya bang. Tumpah. Di atas air. Itu lumba-lumba apa orang bang? Buset bang, katanya mau lumba apa orang? Makanya lo sebutin dulu nama babenya, nama maknya, encingnya, encangnya, engkongnya, sampai buyut-buyutnya bang. Jangan barangan masuk. Banyak-banyak bang, ntar lu gumo. Ya udah bang, gini aja bang. Gua lapin dulu. Udah bang, sebutin nama mak bapaknya aja bang. Mak bapaknya? Iya. Baik bang, gua tanya dulu nih. Iya bapaknya lo tanya. Bang Anto, nama bapaknya siapa? Ah, nanya mulu. Tuh, Ya wartawan Bang baru. Rosi. Udah kan, betul kan namanya Pak Rosi? Sesuai KTP nggak? Sesuai KTP nggak? Mana? Bener sesuai KTP. Buset, SKTM sesuai. Oh sesuai. Sekarang nama maknya. Maknya? Iya. Bentar, bentar. Nama panjang, nama panjang. Supriyatini. Po, bener po namanya po. Katanya Nama panjang nggak? Panjang bang. Orang yang mau nikah gitu yang ribet. Kan kita dibayar bego. Oh iya. Gua belum dapet bang. Abis nih. Habis nih bang. Iya bang. Lo jadi mau nikah bang? Iya bang. Lu yang menikah. Bukan nih dia kita Oh, anterin dia. doang. Bener. Yang menikah siapa? Eh bang, ikan belut mati tusuk dalam kuali kudu masaknya. Rombongan lu dilarang masuk sebelum lu penuhin syarat-syaratnya. Oh, jadi kalau mau nikahin perawan di Sikoma harus ada syaratnya bang? Ada bang, bikin KJP aja ada syaratnya bang. Eh bang, bismillah awalnya kata alhamdulillah turut sertain. Perkara nikah ada syaratnya ya minta tolong sebutin. Sebutin bang. Iya bang. Yang pertama, lo bawa kembang hitam sama ayam hitam bang. Buset bang, gua mau ngawinin orang bukan mau nyantet. Nah, lo gua kira tuh bawa banyak buah-buahan ada roti buah yang Bang. gitu lo sesajen bang. Gua seserahan panjang. Oh, seserahan. Bang, gimana nih bang? Gua mau denger syarat yang beneran nih. Yang beneran bang? Iya, Bang. Eh bang, kepiting cabut kerang, kerangnya ngumpet batu. Eh bang, lo pasang kuping biar terang. Nih lo hadapin jawara gua satu Rekam, persatu. Bang. Oh, jadi kita Rekam. semuanya harus ngadepin pagar jaro abang yang tipis-tipis nih bang. Iya bang, lo takut? Buset, gua nggak ada kata takut bang. Bintang sawan-awan aye. Hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal aye hadepin satu persatu. Lo kok jadi nantang? Eh bang, lu tadi nantang, lu jual, gua beli bang. Begini bang, ya udah gue pengen lihat punya lo Eh bang. bang, jangan cuma satu, lu mau lihat. Maksud gua kembangan lo. Oh, kembangan bang. Nih Bego gua bawa bang. banget lo jadi jaware. Kang parkir lihat, bang, mainin kembangan bang. Ya bang, lihat bang. Ini jawaranya, Bang. Iya bang. Ini jawaranya. Iya. Ya, gue geli, gua geli banget. Tuh. Ini bang jaware lo bang. Lu tadi mencang apa nari manyuk nadali? Eh bang, ibarat kata kalau lagi cerdas cermat, Iya, ada Bang. yang tanya, ada yang jawab bang. Bener, Bang. Lo yang tanya, nih gue punya jawabannya bang. Oh, nih, Bang. Kembangan gue bang. Ini baru tebel badannya. Lo apaan? Bang, tebal doang, Mas. Oh, Buset. Hati-hati bang, kayak lo kena bang. Asal lo tau aja bang, kembangan. Kemarin dia habis keluar dari rumah sakit 15 jahitan, Bang. Ngapain, Bang? Usus buntu. Buset. Ini juga Bang, gua nggak tahu, Bang. Kenapa, Bang? Kemarin dia lewat Tanah Abang, Bang. Kenapa tuh, Bang? Orang pada minggir. Takut. Jijik. Ah. Bang, abang punya jagoan, Aing punya jagoan. Kita inget zaman kita kecil dulu, Bang. Pok ame-ame nasi goreng don mengkudu. Kita tepok biar ame jagoan kita adu. Apa, Bang? Nih, gua bawa karyawan Nabawi, Bang. Buset karyawan Nabawi. Iya, Bang. Ya, mau megang lancar sini Jawa. Nih, lahirnya lak-lakannya ketelan apa? Udah dah lo lanjutin dah. Dateng nih, Bang. Iya. Wah, gua takut Bang lawan lu. Tadi lu katanya buka tuh. Bang, ada tombel warna hitam. Tombel dibuat dari lahir. Apalagi kita berantem di jalan terakhir. Tanya juga lo, katanya mau berantem, lu masuk berantem. Sabar bang, sabar, sabar. Biarin dia berantem, ntar kita yang berantem di luar sono. Oh iya. Karyawan Nabawi gua lawan. Ada Bang. Lu pancananya mentah, lu belum baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. barik lana fima wajabtana wakina azabannar. Amin, udah kita makan belum makan. Tak dulu, lu belum berpoin. Maaf itu gue. Nah, aku kagak dikasih makan bang sama yang punya. Iya, Bang. Bang. Balok kurang Bang, besan ngeliat mana. Eh, Bang, tolong alang, alang-alang belakang batang. Mana lu? Masih lama, masih lama. Utang. Lu kan tahu siapa? Eh, Bang. Eh, Bang. Lu lupa. Ya, Allah udah nih, saya kasih bagian dah nih, lupa bantuan. Ya Allah. Ikutin gue ajarin. Eh bang, jalan-jalan ke Muara. Jalan-jalan ke Muara. Naik perahu jalan mereng. Naik perahu jalan mereng. Nih lo kenalin ku Jawara. Eh, lo kenal Jawara. Kalau di rumah tukang cuci piring. Kalau di rumah, Bang. Ya, beko. Eh, ganteng. eh. Iya, lu, Bang. Langsung kocok nih, Bang. Bang, sabar bang, ini kebetulan nggak jadi kawin. Mana, Bang? Ajar bang. Habisin. Ada pin nih bang, ada pin nih musuh lo, Jawara keder. Lu salah lawan, tuh lu lawan galan nih beda. Tinggi lo, lu. Kamu, Bang. Ayo, Bang. Tuh, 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 tuh. Tuh, Bang. Tuh, tuh, Bang. Ayo, Bang. Tuh. Bang, udah bang. Sian bang, itu bang, anak yatim. Eh gimana nih juragan? 1-0 belum bisa masuk juragan. Eh bang, lo tenang bang. Nih, kang parkir baru rubuh bang. Gue masih punya Jawara dua lagi bang. Nih, mana itu bokong? Nih, gue bawa sembokong. Ame gue bawa kang ketoprak, mana kang ketoprak? Nih bang, gue bawa kang ketoprak sama sembokong. Lo pilih yang mana duluan? Sembokong duluan bang. Sembokong? Iya bang. Lo ada lawannya? Ade, di Matkai. Nih bang. Bang, lu dengerin ini punya pantun, Bang. Apa bang? Di jamu dibawa pulang jamu Cina itu terkenal lampu. Dia punya jurus bisa hilang, tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Tuh bang, lo dengerin. Jurus bang. Jurus. Badannya tipis gini bang. Korban palu. Ada pindah kayak kayu. Bang, bang, lu siapa lu dombrong-rombreng bantu lagi baik. Lu nggak kenal siapa gua, Bang? Emang lu siapa? Kenalin, Bang. Nama ayah Rojali, orangnya ganteng mata jeli. Kalau musuh yang nggak pernah cari, kalau ada ayah pantang buat lari. Eh buset roman-romannya lu jawara banget, Bang. Ganteng. Eh, Bang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang rawa jadi tempat pemancingan. Lu bawa Emang lu jawara kang mancing. Dan bawa orang cacingan. Buset bang, kecil-kecil gini tuwe bang. Bang, udah sekarang sebanyak bacot, Bang. Pergi ke Rawang cari picot. Di rawanya banyak batu. Udah sekarang sebanyak bacot, mending kita beradu Eh ilmu. buset gue. Oh bang, udah Mas bang, munduran bang. Ya, puter, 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 puter. Munduran, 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 munduran. Kena kayu, kena kayu. Jawara lu mau pacaran apa yang silat bang? Awas kena kayu, munduran, munduran. Tuh bang, tuh. Jawara lu kayunya udah jatuh. Beluman paling nih bang. Lihat nih. Auto win bang, lo lihat auto win. Tuh, tungguin bang. Buset. Lu bu juga lu kebo bule. Lo kan udah pakai tol, kata tuh kalah sih. Eh bang, Lu rubuh gua jadi punya pantun buat lu bang. Apa aja? Bang goreng nangka pakai mentega makan kue lepet di atas genteng. Gue nggak sangka, gue nggak duga ternyata lo bang jawara yang sering ngumpet di lubang spiteng. Pantesan mungkin lo kayak resesan Pampers. Temen lo PA. Sorry. Bang, sekarang skor 1-1 nih bang. Gimana biar Aye bisa masuk nih bang? Nih bang, gua punya jawara satu lagi bang. Nah, lu tukang somai kesini. Iya bang, Kang Soe yang mulutnya gini bang. Nih bang, gua juga bawa kang toprak. Nih udah kang toprak ya bang. Nih bawa kang toprak. Parah dia. Ayo, sholat jalan ngumpet orang, goblok. Ada penda kang ketoprak. Kalau toprak satu babakan bang. Iya bang. Bang, lo denger nih pantun gue nih bang. Apaan lu, Bang? Punya pantun buat lo. Bang, dari Pulau Gebang sampai Cibitung, bawa sawit pakai pikulan. Ayo malu sama aku di Bang Pitung, aku Betawi nggak bisa dipukulan. Boleh juga bang, bang lu bang. Adepin ke gue mulu nafsu lu. Mulut lu kentut. Ya, hidung lu boseng. Gue punya pantun nih bang, buat lu Apaan, bang. dengerin. Bang nyari sayur ke rawa, rawa. Lu dengerin lagi nih bang. Iya. Gua lupa bego. Ya. Krik. Bang lu dengerin bang ya. Bang Tegal Parang jalannya lurus, duit ceban beliin ke dongdong. Belok, yang bilang lurus siapa? Minta gendong. Cabe-cabean yang mana bang? Ada mencit palat. Lisuk gigi. Kagak. Eli monyong. Bang, belara kayak jati, belara kayak tadi dihapus. Bergerak lo mati, nggak bergerak lo mampus. Buset, Dik. Bang, gua punya peci hitam. Kalau nggak muat, gua paksain. Gua benci yang namanya berantem. Kalau ada, tapi boleh buat. Ayo. Udah nih bang, udah. Ngeladenin. Kalau kau mundur, Lu maju goblok. nanti ini apa? Gue cuma nganterin disuruh. Itu kan terakhir. Kamu ada dalam main hadir lo. Kagak gua main ada. Lu, main ludo. Lemes banget, kurang-kurangin. Gua udah bilang malam. Siang begadang bang. Masih yang begadang belum tidur. Iya. Itu emang bener. Gua jawara sampai kalem. Masih terus nih bang. Terus. Ayo deh bang. Lu, bang, bang. Buset bang, jawara lo. Ini bang jawara, ping jawari lo. Jawara keluar bang, kemarin gua habis rekrut bang. Lu ngapain dulu? Capek. Bang, kagelodok. Bang, kagelodok. Jangan, jangan. Aku hitam beli batik. Abang kalau punya golok jangan buat pajang, mending abang buat bayar utang. Emang nih golok bukan sembarang golok nih bang, lu latih nih bang. Lo bang. Oh, balik bang. Masih terus nih bang. Terus. Lawan dong. Ini nyuruh gue. Nih, Bang Anto. Kita udah nggak sanggup lagi nih, kan kita mau kawin. Beda. Oh iya, kan kita udah dibayar, lo ngapain nyuruh di sandep gue. Untung banget. Nah orang mati gue marah dari bom bensin. Ayo, serius nih bang. Terus. Tahu gak kalah. Udah ambil sarung lo. Lihat tuh apaan? Sarung lo. Ini golok ya. Ayo terus nih bang. Terus lagi, ayo. Cabutin dong gua kuat. Bang, takut. Gue takut gempa di Jakarta. Ayo LGBT dong. Ayo, masih terus nih bang. Licin bang. Masih terus nih bang. Lemes banget bang jawara lo bang. Lo lihat nih. Ah, goblok. Bang, kita beradu ilmu, abang udah kalah bang. Jadi gimana bang, Bang Anto udah boleh masuk belum nih bang? Ya Allah, gua punya jawara nyakitin semua, nyakitin semua. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah, tak gimana kalau kita keroyok aja nih bang? Boleh, boleh tuh. Lu siap gak dikeroyok bang? Keroyok dia bang, siapa Bang, bang? lu ngeroyok, lu ngeroyok. Oh iya, kita siap ngeroyok gak bang? Lu siap gak? Gue ikutin dia, bang. Lu siap gak? Iya. Ya udah kita keroyok aja bang, yang ini bang. Bang jawara lu paling gede banget kayak helm Gojek. Mana nih bang yang abang ngeroyok? Nih kang ketoprak. Nih bang, bertiga nih. Tiga. Jadi Power Ranger. Oh, nih yang udah kalah tadi. Adepin. Lu berani bang? Lu berani? Jangan itu lu ya. Lu berani gak ngomong mulu dari kayak rimbat? Oh. Gua takut goblok. Nih bang, kita bawa encang bang. Nih, encang gue nih bang. Eh bang, satu lawan satu boleh dia menang. Mana sono bang? Satu lawan tiga, biar gua ngadepin. Tangan emang. Gua nggak ngomong nih. Kentang sepikul di bawah mertua, lu pukul gua dua. Kepit yang jaga cerang, kayu bang batu. Pasang gua biar betang nih, perlu kenalin, gampang biar maju. Tuh bang, Halo bang. Bentar, lu nggak baca doa bang? Ikutin gua dulu baca doa. Ayo, Oh, iya, iya, iya. Gue ini bang, Ini encang kita menang nih. menang. Weh, angkat tangan tinggi-tinggi. Ikutin jimat ini ya. Ini jimat nih. Iya. Baik dah. Cina klor, Cina klor. Cina klor, Cina klor. Ada banci keselak kolor. Ada banci keselak kolor. Ya. Ini masa jimat. Oh, jimat. Banci keselak kolor. Ayo nak nih kondisinya gini. Nih bang, abang punya apa bang? Abang tahu. Hari ini bang. Bang, mungkin tegang banget yang mau ambil rapot. Dari mana? Hah? Habis sih. Goceng. Nah, balikin ke ojek. Ayo, bang, sekarang. Udah bang. Kasihan bang, kasihan besok ulang tahun. Mana nih bang? Main skor lo kalah, lo perebutin cang gue lo juga kalah. Bang gini bang. Paling enak makan kentang hitam. Jangan lupa campur ya. Dari tadi gue lihat pada berantem, gue pengen dengar suara si Kenny. Oh, lo mau dengar suara si Ke, bang? Iya bang. Nih bang Anto bawa encangnya lagi nih bang. Dari taman mini. Ngapain tuh bang? Jual mikro. Jualan mikro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim. Wa zid wa adil wa an'im wa tafaddal wa barik. Bi jalalika wa kamalika ala jami'i ibadika wa أسعد العام والعجم وإمام طيبة Tapi dapat semuanya. Hari ini dapat. العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم جد شربي يا رب جد شربي يا رب جد شرفي يا رب يا ربي وكرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وكرامة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Tuh bang, semua syarat dari Buklai yang pengen ngaji udah ada penuhin. Jadi gimana nih bang? Jodoh, bentar bang. Gue pengen tanya, pasukan lo ada yang bawa ade gak? Wah adek. Iya. Buat apaan bang? Nih bang, nih. Nah ya. Bang, abang udah kalah jangan kayak bawa pemuda Pancasila kesini bang. Yaudah bang, gini aja bang. Paling enak makan bakso urat. Hati-hati tuh sukanya berkarat. Rombongan abang udah memenuhi syarat. Kami izinin dengan segala hormat. Oh, diizinin bang? Iya, Bang. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main, main.